Negatambukiro boigo abarai na boigo ababwatani bekanisa iyo bagokera kegima na wakangambia muno guchiase abarai abo na kuburia abantu kugendera gutwara omoyo bogokonya irio gusira emirimo ya Nyasaye. Oto ntagete gwakira omugambia itokoro ku Richmond mwe MCA wito ngambu ya mono otokoreira amang'ana amajagisa anyorete ikero geke obeiro gotokorera amaye togogete kirisigie itokonyora kiararire lakini munachete iga imugete no mutisho monene ekirisigie ito bono ngocha kobeka tora amabati igoro ntagete kumusabera amaya Nyasaye moseseni Nyasaye mokonyesa gweta amabanyara gweta agendere gotokorera amang'ana amaya botambe nabo igo omugambio ito totweba munabang'ina banyaore ntogwanchete ntotagete otokorera ebintu ebya muna biri gwatokorera kwanse ebirogo project naende otokonye omente mono iga gusuguma ebintu bya kabisa naende mpaka muna abageni atoretera rero muno mwigoro kurwa abakwani abange ng'ane kene amang'ana amabati igoro twakodire enje ngochunga nabande goteba ng'ati Nyasaye ari komosesenia anyare gotobwatisya na mono tonyare gosoekerisime moroche isiko togosomera ekarenga kie embura otogochaandika mono Maria tangor kutomtira kwambo komugaka James Okumu de Vice Chair ya Center ya Nyore bono togwakambia mona Nyasaye gasi twakorera no mugambi omuntu mo MCA otemira otokoreira amaya abati atochandira samatuka matambe lakini ese litukoria rero nareta abageni batubwatesiri twakorire igoro ya mabati naende toche tororarie satigarete togendere gukora tobwatesiri Nyasaye moseni